Payu to. Mula gumi di Wanayu sugih. Nyén ada liak korupsi. Jero cawan Bali lawan. Kerauhan ngindah. Duh saja jaman jani nak nika takutin tiang. Ibi di Bangli sopir truk kerauhan. Di jalan ngurus semen. Aduh. Setelah hasil prediksi para balian dan para komentator, diperkirakan sopir truk nika mati sebelum ulung gitu. Dia monto plait truk. Tumben yang ibi sanjang igel di Kayubi di Bangli, cara erupsi Gunung Agung jalan. Jeg semen gini sih. Nak di Tabanan pulung semen gitu kan nyidang lester jalan. Eh, demen beci baru cakalah tuh. Iraga berpikir kan gumi itu. Ujan gedé banjir milah. Macet jalané jeg jebol trotoar. Wih, nangkin seluruh Bali macet iki. Kayang kredit macet. Astungkara rezeki semeton Déwa ini tidak pernah macet sehingga setiap yadnya bisa digelar dengan sangat luar biasa. Bersyukurlah. Tuh nyiriang Betara di Wanayu bares-bares. Yang jujur nih, pidan ngayah mriki makelo sedang ditu ke jaba. Tu macelep. Ini uli ditu. Aman pergi dari belakang WC park. Ngantre liu cereng rejang PKK. Iraga basang sakit di tengah. Bokal pesu dong. Bin makeledan. Pak, Pak, gelisan gede. Cereng nak ke TPS asane. Besaruan tuh tapi raga tetap harus semangat. Jam kuda, ikan pun. Ngap, paling jam 1 lah. Selid-selid. Gua pasti dah. Ah, bau diformat. Kita boleh berencana, tetapi tetap Ida Betara yang memiliki kuasa. Jam berapapun kita keluar, yang penting selamat aja onyoh gitu. Dan yang penting dia ngebayah tuh gitu. Itulah juga ulangan suruh pilkada itu. Iraga napa berpikir magenep kayak jemaah. Mondres, bo, swadarma pun. Balian oke. Tukang undang yes. Apa aja perlu nih? Konyo gagal. Tadi calon bojok, wah, suruh Bali, wah, sengap menang, menangis. Menang nang ibi metakon, ngap, mungkin asana kalah. Wis, yen sautin tidong benah. Yen sing sautin bes takon, jelek jasane beli. Ono ci pedalem cang ci, dojet beli cang pedalem iban cang keto. Tapi itu sebuah proses sama dengan iraga di mercapada nih. Siapa yang bisa memformat akan jadi gini, akan jadi gitu? Cara marah. Satu keluarga ngalih gaé. Rabiné mati. Ini lanang undang tuh. Meduman tuh. Makanya nak hidup sih kena ban dan hanya Bali yang memiliki kehebatan luar biasa. Hidup bin mati, minjak bin hidupang. Sudah barang nak muani tuh mati bin hidupang gitu. Makanya masih bisa hidup dan mati, artinya kita masih eksis ada di muka bumi. Makanya zaman ini nak itu di Bali ini boy hebat. Kayu mati, ketep. Dadiang pokukul pongpong, setelah pongpong penekang bedur, bin urip, bin hidupang, dadi kulkul, dan semua orang bisa terpengaruh oleh suara hanya satu kayu yang diproses dengan proses sakralisasi di Bali. Dadi kulkul, tung, tolian, yang udah di pura. Kulkul dingin-dingin. Kalau kulkul semua munyi, turunlah ke pura, pecahkan masalah dengan hati dan kepala yang dingin untuk kesuksesan iraga jauh. Itu baru yadnya niki nak hebat. Maka dia ngabesen ring semeton sareng sami elingang. Yadnya memargi bukan hanya proses seremonial. Iyo aja gitu. Yang ibu. Wah, wah, wah. Wah. Wuh. Wah. Gamelan bengong balik. Sing cing orang pesu megending nak ngot, wah. Apa celebe apon nah sini pesu. Bungut sih cara doa di ngancak. Muning lah pengiring gitu. Igal. Mula demen ngemakai nungkak-nungkak. Sing nungkak-nungkak, ci hidup ci mara nungkak, coba tolih di malu mupuk, di nas, merah tuh, cerejit bojog nas. Ci luung salah dadi jelema. Sing cang lengar bedik kéné, ci, tuh, gitu deh. Kain kebaya. Né, bu kebaya né tagih. Oh, ulian ci kalah pilkada nganti nyait nas sing ngidang né. Sing gitu. Wih, mengkengken. Né ulian kalah suara dajan, dajan désa nagih 400, nagih kebaya 14 man suara. Begitu, kan? Nagih kebaya, win. Dia melengah nih, siapa? Suara. Lék-lék kebaya sumbangan yén ci ngalih suara, sound system, toa né gitu sumbangan liu ci man suara. Utuh sumbangan. Ah. Ke pura ngaturang bakti ujang. Una sica. Bener. Lék-lék wangen apa kedekang di bani kamu. Bungut sih. Dia jangan jaga ngomong dada-dada. Pokoknya hari ini di Wanayu, di sini kosong, di sana kosong. Sini kosong, di sana kosong. Meli biu bisi super busa. Hari ini. Bukan saya berkata bohong, ring Wanayu memang luar biasa. Weh. Duh.